Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah asy-syahid alladzi yashhadul qariba wal ba'id. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul ghaniyyul majid. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul hamid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin asyrafil abid wa ala alihi wa sahbihi wa zurriyatihi wa atba'ihi ila yaumil wa'id. Amma ba'du. Yang kita hormati dan kita muliakan para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur selalu kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan taufik hidayahnya jualah kita malam ini bisa kembali berkumpul di Masjid Bustanul Muhibbin yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, Al-Hadi wal Khamsun min Asma'illah Al-Husna, Asy-Syahid. Yang ke-51 dari Asmaul Husna ialah Asy-Syahid. Asy-Syahid huwal hadir alladzi la yaghibu anhu ma'lumun wala mar'iyun wala masmu'un wala yahtaju fihi ila ta'rif. Asy-Syahid artinya ialah yang hadir. Yang hadir, yang tidak hilang daripada dia sesuatu yang diketahui, dilihat, didengar. Bahasa kitanya, asy-syahid adalah yang menyaksikan. Yang menyaksikan. Orang yang jadi saksi itu pasti hadir. Kada mau jadi saksi mun kada hadir. Dan yang jadi saksi itu mesti melihat, mesti mendengar, mesti mengetahui. Nah, jadi asy-syahid diartikan ke bahasa kita adalah yang maha menyaksikan. Asy-syahid mazkurun fil Qur'anil Karim fi ayatin katsirah. Asy-syahid ini banyak disebutkan dalam Al-Quran pada ayat-ayat yang banyak. Minha, setengahnya, wallahu syahidun ala ma ta'malun. Wallahu syahidun ala ma ta'malun. Artinya, dan Allah menyaksikan apa-apa yang kalian lakukan. Allah menyaksikan atas apa-apa yang kalian kerjakan. Berarti Allah hadir. Kita melakukan apa pun, baik melakukan satu ketaatan, melakukan kemaksiatan, Allah menyaksikan. Berarti Allah hadir, melihat, mendengar, dan mengetahui. Wa minha, dan setengahnya lagi ada ayat Al-Quran, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Apakah tidak cukup dengan Tuhan engkau, bahwa Dia atas tiap-tiap sesuatu itu menyaksikan. Apakah kada cukup kalau Allah yang menyaksikan? Apakah mesti harus orang lain yang ikut menyaksikan? Apakah tidak cukup Allah Maha menyaksikan apa yang kita lakukan, apa yang kita perbuat? Mestinya kita cukup. Cukup Allah yang menyaksikan, yang lain kada tahu, kada jadi soal. Kita baibadah, cukup Allah yang menyaksikan. Orang lain tahukah, kadakah kita baibadah? Orang lain melihatkah kita baibadah, kadakah? Kada perlu. Soalnya Allah sudah menyaksikan. Allah sudah menyaksikan. Kalau Allah sudah menyaksikan, buat apa yang lain perlu? Ditegaskan oleh Allah, "Awalam yakfi birabbik annahu ala kulli syai'in syahid." Jadi artinya baibadah itu jangan handak minta lihat orang, jangan handak minta dengar orang. Sebabnya Allah sudah tahu aja. Allah sudah tahu. Dan yang membalas tu kena Allah. Kita ni sembahyang, yang memberi pahala tu Allah, dan Allah sudah tahu. Baapa lagi mencari nang lain tahu. Nang lain tu kalau nya tahu jua kada bisa membalas apa-apa jua. 1000 orang tahu kita baibadah, apa nang mereka berikan lawan kita? Bisakah mereka memberi pahala? Bisakah mereka menyelamatkan kita di akhirat? Kada bisa. Nah, jadi Allah menegaskan, Allah cukup sudah menyaksikan apa yang kalian kerjakan itu. Wa minha, dan setengahnya ayat lagi menjelaskan, ahsahullah wa nasuh, wallahu ala kulli syai'in syahid. Ahsahullah, Allah menghitung apa yang kita perbuat. Mereka lupa. Apa yang kita kerjakan, kita kerjakan di dunia ini, kita lupa. Tapi Allah jadi saksinya. Allah menghitungnya. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Allah atas tiap-tiap sesuatu itu menyaksikan. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah keterangan penjelasan tentang nama Allah Asy-Syahid ini. Al-mu'min bismillah asy-syahid ay yata'addaba ma'allah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita sudah percaya, meyakini bahwa Allah itu menyaksikan apa yang kita perbuat. Kalau kita sudah yakin bahwa Allah itu hadir di saat kita melakukan apa pun, maka dia mesti beradab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, batata krama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sudah yakin, aku di kamar, Allah hadir. Aku di ruang sini, Allah hadir. Aku di tempat ini, Allah menyaksikan. Nah, kalau itu jadi keyakinan dalam hati kita, kita kada sembarang bertingkah laku. Kada sembarang. Kenapa? Karena kita yakin bahwa aku ini dilihat Allah. Aku ini dihadiri oleh Allah. Nah, dari keyakinan bahwa Allah itu hadir di mana pun kita berada, timbullah di situ adab tata krama kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Kita dengan atasan ada tata krama. Kita dengan raja, kada sembarang duduk di hadapan raja, ada duduk aturannya. Kita di hadapan raja kada sembarang makan, ada tata cara makan di hadapan raja. Nah, orang yang sudah yakin bahwa Allah itu hadir menyaksikan, maka akan timbullah satu perilaku yang terpuji daripada orang itu. Mata, semuaan perkataannya, perbuatannya, semuaan teratur. Karena yang hadir di hadapannya ini adalah Asy-Syahid, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-adabu ma'allahi ta'ala, adab-adab bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa garang maksudnya baadab lawan Tuhan? Adab itu bahasa agama, bahasa Arab, adab. Kalau dipanjang diartikan, adab itu isti'malu ma yuhmad min qaulin wa fi'lin. Isti'malu ma yuhmad, menggunakan sesuatu yang terpuji, perkataan, perbuatan, tingkah laku. Nah, itu artinya adab. Kalau kita di hadapan orang tua kita menggunakan tutur kata, tingkah laku yang terpuji, namanya kita beradab dengan orang tua kita. Nah, jadi adab ini lebih daripada akhlak. Kalau akhlak itu bisa akhlak baik, bisa akhlak buruk. Akhlak itu budi pekerti, ada yang baik, ada yang buruk. Tapi kalau adab itu pasti baik. Pasti baik kalau adab itu. Nah, al-adabu ma'allahi ta'ala, adab kita bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, ikhlasul ibadah lillahi ta'ala. Ikhlas ibadah. Sebab Allah tahu. Kita beribadah ini karena apa? Tuhan tahu. Tuhan menyaksikan. Baibadah, sembahyang, puasa, bazakat, haji, umrah, baca Quran itu ibadah. Nah, Allah tahu apa tujuan kita baca Quran, apa tujuan kita baca salawat, apa tujuan kita sembahyang duha. Allah tahu. Nah, jadi kalau kita sudah tahu bahwa Allah itu mengetahui ibadah kita ini, kita mesti ikhlas karena Allah. Nah, bertata krama lawan Allah. Kita beribadah, baca Quran, tapi tujuan hati kita bukan karena Allah, karena handak disambat urang kari. Nah, ini kada baadab lawan Tuhan. Di hadapan Tuhan kaitulah hati. Nang dibaca ayat Allah, nang dibaca ini kitab Allah, tapi yang dimaksud bukan Allah. Itu kada baadab lawan Allah. Lain yang dikerjakan ini kada ibadah. Yang dikerjakan ini kada ibadah. Yang kita harapkan bukan dari Allah, kada jadi soal. Misalnya, nang kada ibadah, urang mamanjangakan sisingut. Noh, sisingut memanting. Supaya napa? Supaya urang menghormati aku. Nah, itu kada jadi masalah. Kanapa? Sisingut panjang tu kada ibadah. Sisingut panjang itu kada disuruh. Nah, yang ikhlas ini urusannya ibadah. Urusannya ibadah. Ini aku hari ini turun harus makai kupiah palung. Kenapa? Supaya urang takutan lawan aku. Kada ada masalah. Kupiah palung tu kada ibadah. Tapi kalau aku memakai imamah, aku makai bulang belilit kepala supaya dihormati urang, nah ini ria. Karena bulang itu adalah bagian dari ibadah. Nah, jadi kalau kita percaya Allah itu menyaksikan, kita mesti beradab lawan Allah. Satu, ikhlasul ibadah lillah ta'ala. Mengikhlaskan ibadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, adab beserta Allah itu mubadaratul imtisalil awamir wajtinabi nawahi. Segera menjunjung perintahnya, segera menjauhi larangannya. Sebab nang menyuruh ni orangnya hadir nih, jangan belambat-lambat. Yang menyuruh ni orangnya ada di hadir, orangnya menyaksikan. Dia menyuruh kita dan dia menyaksikan. Disuruhnya tobat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Hai orang beriman, tobatlah kamu kepada Allah tobat nasuha. Jangan dilambat-lambatakan tobat itu. Kita di hadapan raja misalnya. Ujar raja, ambilakan pang cangkir tuh. Ya kita kaina gin isuk haja. Baadab lawan raja nitu. Nah, kalau kita baadab lawan raja, jar raja, ambilakan pang cangkir, lakas kita maambilakan. Nah, itu orang baadab lawan raja. Nah, orang baadab lawan Allah, lakas disuruh Allah. Lakas. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah, tobatlah kepada Allah. Itu contohnya. Larangan Allah, wa dzaru ma baqiya minar riba. Ya Tuhan, baampih dah riba itu kada bagus. Nah, wa dzaru ma baqiya minar riba. Ya Tuhan, ampih, jangan lagi riba. Nang menyuruh ni ada orangnya nih. Nang menyuruh ni melihat lawan kita, menyaksiakan lawan kita hadir. Jar sidin sudah ampih jar riba nitu. Nah, lakasi ya lagi ampih. Jangan kaina-kaina lagi, jangan isuk-isuknya lagi. Nah, contohnya kalau kita di hadapan raja, kita memakai pakaian nang kada bagus di hadapan raja, ujar raja, ganti pang pakaian tu, kada katuju melihat nitu. Lakas kita ganti pakaian nitu. Nah, kalau kita baadab dengan raja. Nah, yang kedua, adab bersama Allah itu lakasi, segerakan apa yang disuruh oleh Allah. Duitnya ada, awaknya sihat, Allah nyuruh naik haji, lakasi naik haji. Duitnya ada, awaknya sihat, jalannya ke sana aman, kadada bahaya apa. Pabila lagi naik haji, lakasi. Nah, itu orang baadab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, hifzul jawarih. Adab lawan Allah itu menjaga anggota. Menjaga anggota. Mata kada sambarangan ka sana kamari. Batis, tangan, nah, samuaan dijaga. Kenapa? Karena kita ini disaksikan. Kita sedang disaksikan oleh Yang Maha Menyaksikan. Jangan handak macam-macam. Jadi hifzul jawarih. Menjaga anggota tubuh. Jangan sampai anggota tubuh kita ini melakukan hal-hal yang kada dikatujui oleh Yang Maha Menyaksikan itu. Nah, tiga macam sudah adab. Makanya jangan bahunjur menghadap kiblat, jar. Kada bagus. Nah, itu bagian dari adab. Artinya menghadap rumah Allah aja. Jangan bahunjur. Kada bagus. Apalagi menghadap Allahnya. Nah, adab. Tengah orang banyak aja bahunjur, bagus lah kita. Kada bagus. Yang keempat, adab jua kepada Allah, an-nasihatu li khalqillah. Bermaksud baik terhadap makhluk Allah. Nah, ini adab. Ini samuaan ni ulahan Allah. Ulahan Allah. Bila kada percaya itu, kita kada beriman. Manusia nang kaya apa samuaan ini, itu ulahan Allah. Jangan handak kita babuat, bamaksud nang kada baik kepada ulahan Allah ini. Kanapa? Kita mamandang bahwa itu ulahan Allah. Apa yang kita lakukan kepada ulahan Allah itu sesuai petunjuk Allah. An-nasihah li khalqillah. Bermaksud baik kepada apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hati kita kadada sedikit pun kapingin bahwa makhluk Allah ini celaka. Dalam hati kita sedikit pun kadada kapingin si Pulan bin Pulan ini bangkrut. Dalam hati kita sedikit pun kadada kapingin agar Pulan bin Pulan itu susah. Karena samuan itu adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang kita kapingini apa? Kita kapingini makhluk Allah ini mendapat hidayah semua. Nang kita kapingin makhluk Allah ini mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kapingin makhluk Allah ini samuaan hidupnya makmur. Kapingin aja. Walaupun nang kita kapingin itu kada mungkin, kada jadi masalah. Kita kapingin sidin tu sihat. Walaupun sidin tu kada bakal sihat lagi sudah. Nah, kapinginnya kita itu ada nilai. Nah, ada orang sudah sakit parah, dikiau kada mahirani lagi, digatuk kada hira-hiran lagi. Parak banar sudah maninggal nih urang nih. Tapi hati kita kapingin sidin ini sihat. Hati kita ini kapingin sidin ini sembuh. Nah, itu bermaksud baik, nah, kepada makhluk Allah. Nah, itu nang keempat. Yang kelima, sukunul qalbi bi dhamanihi ta'ala. Adab beserta Allah Ta'ala itu adalah tenteramnya hati dengan jaminan Allah. Nah, hati ini tenteram. Kenapa? Karena dijamin oleh Allah. Amun kita tenteram hati dijamin oleh si Pulan bin Pulan, jaminan Allah kita kada merasa aman, maka paling itu. Berarti kita menganggap tahibat si Pulan ini daripada Allah. Ujar Pulan, ujar si Pulan, ikam laksanakan ini, laksanakan ini, laksanakan, ikam kujamin hidup ikam. Lalu kita hakun, lalu kita mau manggawi ini, disuruhnya manggawi ini. Kenapa? Karena kita percaya lawan jaminannya tadi. Nah, lawan Allah pang percaya kada? Ujar Allah, mun ikam takwa kepadaku, hidup kada bakal susah, mati kada bakal susah. Percaya kada itu? Tentram kada hati kita dengan jaminan Allah? Kalau engkau sembahyang, kalau kau menyembah aku, berkhidmat kepadaku, aku jamin. Nah, jadi dalam melakukan ibadah itu, kita melakukan sembahyang, kita melakukan baca Quran, menuntut ilmu, kita merasa aman dengan jaminan Allah, kada bakal susah, kada bakal rugi kalau kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Kada merasa rugi, kada bakal rugi. Dan jaminannya kuat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, urang nang ragu-ragu, nah, ini kada baadab lawan Allah. Kada baadab. Amun aku sambahyang, bisa kada bapayuan barang ni kena nih. Ditinggalakan toko. Mun aku tutup toko sambahyang, bisa kasana kamari pembeli kena nukar. Ini urang kada percaya lawan jaminan Allah. Sambahyang tu disuruh oleh Allah. Setiap disuruh oleh Allah, Allah pasti menjamin kada bakal susah. Kada bakal susah. Nah, jadi hati kita tentram menjalankan perintah Allah karena percaya sudah dijamin oleh Allah. Nah, itu bagian dari adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, istisy'arul khauf wal haya minallahi ta'ala. Ada rasa takut kepada Allah itu. Ada rasa takut. Ada rasa malu kepada Allah. Makanya orang masuk ke dalam jamban itu ada pakaian. Kada mau belapas semuaan pakaian. Kenapa? Ada rasa malu. Nah, ini keimanan. Al-haya minal, malu kepada Allah. Amun orang kada merasakan bahwa Allah itu menyaksikan, amun orang kada merasakan bahwa Allah itu melihat, hadir, berarti lanjang kada jadi masalahnya. Tapi urang nang baiman percaya bahwa inya dalam WC ini disaksikan oleh Allah, kada sembarangan. Nah, ini adab lawan Allah Ta'ala. Nah, yang ketujuh, husnuzan billah, baik sangka dengan Allah. Baik sangka lawan Allah. Arti baik sangka lawan Allah itu, apapun yang diputuskan Tuhan kepada kita, kita yakin bahwa itu adalah baik. Itu adalah baik. Apapun yang diberikan Allah kepada kita, kita yakin bahwa maksud Allah itu adalah baik. Allah memberikan kita susah. Allah memberikan kita kesempitan. Nah, husnuzan dengan Allah. Ini Allah berarti menghendaki aku ini banyak berzikir nih. Berarti Allah menghendaki aku banyak sembahyang nih. Berarti Allah menghendaki aku banyak istighfar nih. Karena selama ini aku dikirimnya kesulitan. Nah, ini Allah menyuruh aku mendekat, mendekat. Allah kirim aku musibah, Allah kirim aku musibah. Ini tujuan Allah kepada aku ini agar aku makin dekat dengannya. Nah, itu husnuzan billah ngarannya. Artinya, apapun yang dikirim Allah kepadanya, inya beranggapan bahwa itu adalah tujuan Tuhan agar aku ini baik. Agar aku ini baik. Aku dikirim Tuhan hari ini nikmat. Maksudnya Allah menghendaki aku ini bersyukur kepadanya. Allah mengirimakan hari ini aku bala, Tuhan menghendaki aku ini sabar hari ini. Nah, supaya dapat pahala syukur, dapat pahala sabar. Jadi samuaan apa nang datang, dia terus berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang ketujuh, yang kedelapan, ar-ridha bi qadaillah. Ridha dengan yang diputuskan oleh Allah. Ridha. Kada mai'tirad, kada mengucapkan kenapa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa ya Allah hamba susah? Maka hamba sudah baca selawat, baca macam-macam, itu orang kada ridha. Dalam hati ini talintas, asa taat saja lawan Tuhan, kenapa susah tarus hidup? Nah, itu ngarannya kada ridha. Itu orang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang diputuskan oleh Allah itu kita dituntut untuk ridha. Jangan menyalahkan siapa jua pun. Dan kita mesti paham bahwa setiap Allah mengirimkan sesuatu kepada kita, itu ada yang dikehendaki oleh Allah dari kita. Keputusan Allah kepada kita ini hari-hari ini. Satu, kita hari ini ditentukan Allah untuk taat. Kita diputuskan Allah hari ini untuk taat. Nah, kita ridha. Ridha diputuskan Allah hari ini untuk taat. Dan kita diperintahkan untuk ingat bahwa itu taat yang diberikan kepada kita adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita hari ini ditunjuk, diputuskan Allah untuk maksiat. Kita ridha. Kita ridha. Hari ini kita ditetapkan Allah untuk maksiat, sehingga kita melakukan dosa. Nah, keputusan Allah hari ini aku maksiat, aku terima, aku ridha. Dan diiringi dengan tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kadang-kadang orang ada jua kesal maksiat tuh. Asal apa sudah menjaga diri, tetap aja tegawi maksiat. Nah, Allah memutuskan kita maksiat, kita terima, tapi sikapi dengan ridha dan tobat kepada Allah. Karena setiap Allah memutuskan kita maksiat, Allah menghendaki ingin kita tobat kepadanya. Kan nama Allah tuh ada At-Tawwab, Maha Menerima Tobat. Mun kada ada nang tobatnya, sagan napa nama Allah ya Tawwab nitu? Bila Allah mengirimkan kita keputusan untuk maksiat, kita ridha. Artinya Allah nyuruh kita untuk tobat. Jangan kita sesali, kenapa aku maka maksiat pulang hari ini? Jangan sesali. Terima itu dan tubat. Kada patut disesali. Nah, yang ketiga kita dikirim nikmat. Diputuskan oleh Allah nikmat. Kita ridha dengan nikmat itu dan kita syukuri. Kita diputuskan hari ini dapat musibah, dapat bala, kita ridha dan kita sabar menghadapi itu. Jadi ridha-ridha itu ada lanjutannya. Bukan hanya sampai ridha. Kita ridha taat, lanjutannya ingat ini anugerah Allah. Kita ridha kita dijadikan maksiat agar kita tobat kepada Allah. Kita ridha dapat nikmat agar kita jadi orang syukur kepada Allah. Kita ridha dapat musibah agar jadi orang sabar. Nah, itu adab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu menerima apa yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kesembilan, adab kepada Allah itu adamus syakwa li ghairillah, tiada mengadu kepada selain Allah. Nah, kada mengadu. Allah ni syahid, menyaksikan. Allah ni hadir. Buat apa kita mengadu ke orang lain? Jadi bila kita susah, kita dapat musibah, yang pertama kita laporkan itu kepada Allah. Kepada Allah. Selanjutnya kita tunggu petunjuk Allah ke mana kita mencari sebab-sebab untuk menghilangkan kesusahan itu. Rasulullah di Taif dilempari batu, diusir, beliau mengadu kepada Allah. Allahumma inni asyku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku mengadu kepada Engkau lemahnya kekuatanku ini. Nah, sidin kada mengadu kepada malaikat, kada mengadu kepada pengawal, kepada sahabat. Tapi yang pertama dilaporkan oleh Rasulullah adalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setiap kali kita dapat nang kada nyaman, nang pertama kita lapori, "Ya Allah, hamba sakit, ya Allah." Arti sudah lapor kepada Allah. Kena tunggu isyarat Allah ke mana kita baubat, ke mana Tuhan membukakan hati kita. "Ya Allah, hamba susah, hamba kesulitan ini, ya Allah." Allah dulu lapori. Kena tunggu ke mana hati kita bergerak mencari sebab-sebab datangnya pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita dapat musibah, lupa lawan Allah, badahulu lapor kepada makhluk Allah. Itu menyinggung Allah. Nah, itu kada menghargai Allah, kada bertata kerama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang ke-10, adab beserta Allah itu al-farah bi fadlillah bi khidmatillah. Kita gembira, senang hati bisa berbuat taat kepada Allah. Nah, kita sembahyang, kita senang hati dapat taufik bisa sembahyang ini. Kita bersedekah, kita senang hati dengan taufik Allah kita bisa bersedekah. Kita baca salawat, kita senang dengan taufik Allah kita baca salawat. Ini termasuk adab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, amal ibadah yang sedikit tetapi disertai adab yang baik lebih disukai Allah daripada amalan yang banyak tapi tidak beradab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia baca satu surah Al-Quran, tapi dengan tata kerama adab yang bagus di hadapan Allah hanya satu surah, lebih disukai Allah daripada sahatam Quran, tapi bahunjur kada beadab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya sasurah aja baca, cuma bagus. Duduknya bagus, hatinya bagus, tata keramanya bagus. Satu surah dibacanya. Lebih Allah sukai daripada sahatam Quran, tapi kada bertata kerama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya yang ke-52, nama Allah Al-Haqq. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك التوبة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وخير ما سألك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. واسترجعك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وإليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زيادة في الدين وبركة العمر وصحة الجسم وصحة الرزق وتوبة قبل الموت، شهادة عند الموت وقبل الموت، وعفوا من الحساب ومن العذاب ونعيما من الجنة، وارزقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد، اللهم اغفر سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم